Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Society Chin ngu ai ga baw npu hta na, Solidarity, kahkyin gumdin lam, pugang masin machyi ngu ai ga baw hpe karen kachyan mat wa na nngai. Anhte gaw amyu ru sai, amyu baw sang sut masa, myit masa nbung dim, shinggyim kun dinghku langai mi sha rai nga ai. Anhte gaw gara kaw mi nga tim, anhte a hpunau ni hpe bau maka na ni rai nga ga ai. Htingbu wa hpe tsawra ai gaw machyi nga ai mungkan hpe tsi ya ai hte bung nga ai. Kahkyin gumdin lam a kaja ai lam madung gaw, tara rap ra lam hte simsa lam hpe tam ai lam rai nga ai. Wa sarabin Pawlu kru gaw simsa lam hpe ra ai rai yang, tara rap ra ai lam a matu shakut shaja u, nga nna sharin ya nga ai. Kabu gara ai shiga gaw anhte hpe simsa lam galaw ai ni tai na matu shaga nga ai. Anhte a hpunau ni yawng hpe tsawra ai myit gaw, zingri zingrat ai lam hte manghkang ni hte shinggrup da ai mungkan hta simsa lam hpe shabyin ya na matu saw shaga nga ai. Chyum daw nkau mi hpe karen kachyan mat wa na nngai. Npawt Nhpang laika daw kaba 12:1 kaw na 3 hta Karai Kasang gaw Israela hpe shaman ya ai gaw, amyu baw shagu shaman chyeju hkam la na matu rai nga ai. Kawn Kungdawn 72 hta kaga masha ni hte tengman ai hku hku hkau ai lam hta asak hkrung ai gaw, simsa lam lu shangun nga ai. Shakawn Kungdawn 122 hta ngwipyaw simsa nga u ga law, Madu a matu nanhte a akyu hpe ngai tam na nngai. Zahkaria laika daw kaba 8 kaji 16 hta nang galaw ra ai lam ni gaw, tengman ai ga tsun u, kaja ai hku dawdan u, simsa lam galaw u. Mahte a laika daw kaba 5 kaji 9 hta simsa lam galaw ai ni gaw a lu ma ai, shanhte hpe Karai Kasang a kashu kasha ni ngu nna shamying na mara ai. Mahte a laika daw kaba 5 kaji 21 kaw na 24 hta, tawn hkungri de n tu shi yang, shada da htinglu htinglai nga mu. Roma ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 13 kaji 8 kaw na 10, tengman ai hku asak hkrung ai ngu ai gaw, shada da tsawra hkat ai lam marai nga ai. Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 1 daw kaba 12 kaji 12 kaw na 26 hta, Hkristu a hkumhkrang daw langai mi tsinyam tsindam hkrum yang, yawng tsinyam tsindam hkrum nga ai. Daw shan langai mi shagrau sha-a yang, yawng mayawng kabu gara nga ai. Kolose ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 9 kaw na 17 hta, yawng hta grau nna tsawra myit hpe bu hpun nna, Hkristu a ngwipyaw simsa ai lam hpe nanhte a myit masin hta up hkang nga u ga. Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 3 kaji 16 kaw na 18 hta, anhte hta nga ai Karai Kasang a tsawra myit hpe Hkristu anhte a matu galaw ya ai zawn, kaga masha ni a matu anhte a asak hpe ap nawng kau mayu ai myit hte sakse hkam ya nga ai.